Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Dahlan Masbah, Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, Hadratal Mukarram Kiai Ali Hisham, sadhâjâ pengurus takmir masjid, sadhâjâ pengurus remaja Masjid Besar Nurus Shalihin, sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, bagus dari forum koordinator pimpinan di kecamatan, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakili, Kepala Desa, sadhâjâ para rabu undangan, hadirin rahimakumullah. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, karna sampè' samangkèn è tangghâl 26 è bulân Ramadan 1446 Hijriah, kita masih diberikan kesehatan, ghi' èparèngè lanjhâng omor, bân ghi' bisa melanjutkan sèttong kegiatan rutin taonan, èngghi ka'dinto kajian tadarus, kajian keislaman. Sè alhamdulillah, Al-Fakir abdhina, mulai dari kepengurusan lama sampè' kepengurusan baru, ka'dinto èpajek bân taon kodhu ngèssè. Èngghi korang parèksa, ka'dinto ampon mènangka sam'an wa ta'atan ka ketua takmir, ngèrèng, bismillah, malar moghâ kagiatan ka'dinto bânnya' abhâkta manfaat bân barokah. Pertama, karena dân kaulâ ta' èberri' tema, ta' èberri' tema. Bâdâ temana kan? Tadâ' kan? Oke. Dhâddhi la abhânta kareppa bâdâna malem. Dhâddhi dhâggi' ompama bâdâ rèng atanya, pas kaulâ ta' bisa ajâwâb, saporana tadâ' persiapan. Jhâ' rèng ta' èberri' tema dân kaulâ. Bâdâ kètab asmana Tanbihul Mughtarrin, karya dari Al-Imam Al-Qutbur Rabbani Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu neng dâlem sèttong hadis, ènukil sareng Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. "Usikum bisyababi khaira." Saya berwasiat kepada kalian, silakan berikan, saya titip anak-anak muda, duduwaghi ka kalakowan-kalakowan kabhâghusân. Aponapa ma' abdhina mator kadhi ka'dinto, karena ghi' bhuru dari sambutan bahwa remaja masjid teraktif ka'dinto para rabu neng masjid ka'dinto. Ka'dinto urusan remaja. Mangkana kaulâ mator remaja. Dhâddhi ngala' tema dhâri sambutan. Ponapa dhâipon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa innahum araqqu af'idatan." Karena anak muda itu hatinya masih labil, ghi' alos, labil. Dhâddhi èajhâk kabhâghusân, pas cè' bhâghussa. Èngghi èajhâk ka kajhubâ'ân, alhamdulillah, pas cè' jhubâ'ân, Pak. Èngghi, torè pon ta' parcajâ. Ternyata, ta' langkong, nyo'on sapora. Remaja-remaja sè koca' punk ka'dhissa', sampè' dâlâ to'-burto' panèka. Itu ternyata bukan tidak berpendidikan. Buktinya, ada salah seorang dai turun ke mereka itu pas èmellèyaghi kalambhi, pas èbersè'è. Ternyata ketika mereka itu diajak untuk membaca Al-Quran, fasih. Bâdâ sè hafal Aqidatul Awam, bâdâ sè hafal juz 30. Ternyata mereka bukan tidak berpendidikan. Tapi karena apa? Tidak ada yang membimbing, sehingga masuk ke dalam lingkungan sè ta' patè saè. Jadi, ta'? Oleh karena itu, dhâbuna Kanjeng Nabi dititipkan. Apa kata Nabi? "Usikum bisyababi khaira, fa innahum araqqu af'idatan." Masih labil, masih lemah hatinya. Kemudian Nabi Muhammad menjelaskan, "Ala wa innallaha ta'ala arsalani syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Perhatikan, Allah itu mengutus saya punya tiga tugas. Syahidan, sebagai saksi nanti di hadapan Allah. Dhâddhi, ghu'-lagghu' sè èsèksè'è sareng Kanjeng Nabi, ka'dinto, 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 ka'dinto noro' abdhina, ka'dinto noro' abdhina, ka'dinto noro' abdhina. Ta' langkong pasalamettaghi. Syahida. Wa mubasysyira. Tugas kedua, dhâbuna Nabi, saya ini memberi kabar baik. Sèra saos sè alako kabhâghusân, sowarghâ. Wa nadhira, kami memberi peringatan, sèra saos sè alako kajhubâ'ân, naraka. Pas adhâbu nè Nabi Muhammad, "Fajalasani syabab wa khalafani syuyukh." Nah, di waktu saya itu diutus menjadi nabi, ternyata yang banyak mendukung saya itu pemuda. Wa khalafani syuyukh, yang menjadi penentang-penentang saya itu yang tua-tua. Dhâddhi sè mosona Nabi ka'dinto bâgiyân po-seppona. Sè adukung, dhâ-ngodâna. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu perhatian dâ' ka sè dhâ-ngodâ panèka. Kaulâ cè' bhungana, è ka'dinto sampè' ada kajian-kajian kadhi ka'dinto. Pokokna sèttong, dâ' ka lè'-alè' sè bâdâ. Ajunan ka'dinto sè penting bângalla bhânta. Tao ta' tao, la bhânta. Èngghi. Bâh, mangkèn, mangkèn. Nèka mungkin ndak dipahami, èngghi. Abhânta nèka ta' langkong, nyo'on sapora. Berbicara itu, mohon maaf, itu sampai ada ilmunya loh, Pak. Sampai ada ilmunya. Sampai bâdâ mata kuliahna. Sampai bâdâ pelajaran khusus nyamana public speaking. Abhânta neng bânnya'na orèng. Mangkana pottrana ajunan sè asakola è madrasah ka'dinto, mènabi parappa'na bâdâ imtihanan, sè penting kor la ongghâ ka pentas, jhâ' ngarep bhendher, jhâ' ngarep lulus, jhâ' ngarep bintang pelajar, jhâ' ngarep panjhennengngan ka'dinto ollè hadiah. Sè penting bisa abhânta neng bânnya'na orèng ka'dinto larang. Larang, ta' neng porop 2 juta. Mon ta' parcajâ panjhennengngan lèngghi ka'dinto paneggu' mik. Bhunten èsto. Ampon, ampon. La sampè' la bukuna ampon tebbel ètolès sareng panjhennengngan dhâggi' sè ghâbây ta' panèka. Pas teggu' mika, èlang kabbhi, kan. Public speaking, berbicara di hadapan orang. Mangkana rata-rata è pondhuk-pondhuk ka'dinto para rabu, èajhâri abhânta. È compo' ka'dinto bâdâ kegiatan bân malem khusus, malem Selasa. Ka'dinto bâdâ sè dhâddhi MC, bâdâ sè mimpin tahlil, bâdâ sè mimpin Yasin, bâdâ sè mimpin, bâdâ sè sambutan, bâdâ sè apidato, bâdâ sè adu'a. Ka'dinto rolling ka'dinto, è compo' kan. Pas ka'dinto. Anapa? Sè roning ghu' lagghu' dhâddhi mudin. Sè roning ghu' lagghu' pas terros atahlil. Mon la ta' biyasa kan ta' bisa. Karena bisa itu karena biasa. Dhâddhi ta' kèra bisa mon ta' biyasa. Bâdâ kadhâng orèng ka'dinto ampon la nèro dhâbu-dhâbuna pasèra sampè' dalilnya èpapolong-papolong terros. Ka'dissa' sè abu-dhâbu ghâdhuwânna orèng ka'dissa' bisa sajjhâm dengan dalil seperti itu. Nèng abâ' 20 mennit la adâ' ampon. Teppa' ka dalil boros kènè' ka nyaman. Ka'dinto. Mangkana lè'-alè' sadhâjâ sè hadir, ka'dinto sè ngèrèng kajiyân ajunan, pokon sè penting ajunan la bisa abhânta. Dhâggi' bâdâ po-seppona yang akan mengarahkan. Mon molaè tako' dâri samangkèn, ca'èpon na'-kana' ka'dinto palèng ta' bhâghus, mènabi ètanya'aghi, "Cong, dâ' remma bâ'na asakola è dimma?" Napa can sampèyan? Nèka palèng ta' bhâghus. "Bâ'na bhâkalna, Cong?" Napa can sampèyan? Ghâruwa na'-kana' sèttong tandhâ tidak akan mungkin mandiri. Napa can sampèyan? Napa can sampèyan? Dhâddhi, mon bâdâ pottrana panjhennengngan pas ngajuwaghin, "Ghulâ mè' aterro mondhuk, Pa', terro mondhuk ta' bhâta. Ghulâ terro mondhuk ka Nuqayyah, ghulâ terro mondhuk ka Alamin," pas menyatakan nga' nèka, ghuru berarti orèng na'-kana' itu mandiri. Èngghi. "Ngakanna, Cong?" Napa can sampèyan? "Tèdungnga, Na'?" Napa can sampèyan? Ghuru contoh psikisnya kena, kan? Ghuru berarti èghighiri malolo. Dhinèng dhân kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng seppo palèng senneng mon andi' ana' sè pas ngoca', "Napa can sampèyan? Napa can sampèyan?" Ghu'-lagghu' bâlânjhâna binèna pas ngoca', "Napa can sampèyan?" Karena ndak mandiri dia. Ndak mandiri. Kaulâ carèta'a. Dhân kaulâ dhimèn pernah maca buku Membumikan Al-Quran, karyana Profesor Doktor Quraish Shihab itu, ya. Kènto mengungkap bâdâ sèttong carèta sahabat Nabi ka'dinto andi' pottra nè'-kènè' èemban sareng Kanjeng Nabi. Èemban. Ternyata ka'dinto pas akemmè, pottrana kènto akemmè. È bâktona kemmè kènto, èsendhâl sareng apana, iyâ jhâ' rèng Nabi èkemmè'èn. Nabi èkemmè'èn, sendhâl bân apana. È bâktona èsendhâl ka'dinto Nabi pas adhâbu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Empon jhâ' sanèka. Kalambhina ghulâ nèka sè èkennèng, sè ècapo' kemmèna ana'na sampèyan nèka, èberri' aèng nèka ampon soccè polè. Kan najis kan ghi' najis mukhaffafah. Nèka èberri' aèng, najissa èlang. Tapè mon èsendhâl nga' nèka, sèra sè bisa maèlang takerjhâdhâ ana'na sampèyan? Traumanya itu." Ah, ka'dinto. Mangkana kaulâ bhunga na'-kana' ka'dinto. Dhât-ngodâdhân noro'. Marè sampèyan la tanya, mangkèn la napa la tanya'aghin. Bâgiyân po-seppona nèka marèn jhâ' aghellâ' mangkèn la ta' makè ompama sala la torot pon. Èjâwâb bi' kaulâ. Èjâwâb. Kèng mon ta' tao, ta' langkong nyo'on sapora kaulâ. Jhâ' ompama partanyaan cem-macem sampèyan, kaulâ ta' langkong nyo'on sapora. Kèng pastè sè atanya rèya la biyasa bân taon rèya. Anu, penanya. Dhâddhi, penceramana langganan, penanyana juga langganan, kan. Oke, sakalangkong. Sakalangkong. Terus kemudian saya baca lagi. Saya baca lagi. Wa ansyadu fi dzalik. Kemudian para ulama, orèng-orèng Arab ka'dinto, para rabu membuat sebuah syair tentang masalah itu. Apa katanya? Innal ghusuna idza layyantaha i'tadalat, wa layyalina idza layyantahul khasyabu. Ranting pohon itu, dahan itu, itu akan menjadi lurus bila mana masih menjadi ranting mon èpalorosa. Ranca' nèka bisa loros, bisa èpaloros karena ghi' dhâddhi ranca'. Tapè mon la dhâddhi kaju sè rajâ, èpalorosa dâ' remma mon la kadhung bilu, mon ta' kèngèng sensor, kan. Samè sareng na'-kana' nèka dhân-ngodâdhân. Nèka dibimbing na'-kana' ka'dinto, èpalorosa, pong-pong ghi' dhâddhi na'-kana', pong-pong ghi' dhâddhi remaja, ka'dinto ceppet loros. Tapè mènabi ampon seppo ghu'-lagghu', maka ka'dinto malarat sè èpalorosa karena ampon la dhâddhi kajuwân rajâ, kan. Kira-kira apa yang harus kita lakukan? Pon. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tiga sifat baik yang menurut Nabi harus kaulâ bân ajunan ka'dinto didikkan kepada anak mulai kecil. Satu, khasyah. Apa khasyah itu? Khasyah ka'dinto Arassaè tako' ka Allah, ta' tako' ka salaèn Allah. Dua, palebur alaksana'aghi, ngèstowaghi parèntana Allah. Tello', tanamkan rasa keyakinan kepada mereka yang masih kecil, sampai muda-muda. Ghu'-lagghu' sopajâ nalèkana bâdâ ka'dinto dewasa, memiliki keyakinan yang mantap. Bismillah, kita bahas satu-satu. Satu, khasyah. Ramadan, pasa'an ka'dinto kan ngajhârin khasyah. Kita itu mon kèng tako' ka manossa. Ka'dinto para rabu la tek-ngètek è kamar la ngènom, dhu sapa sè tao. Kalowar dâri kamar lemmes-malemmes. Èngghi la akting, nah. Pas ngoca', pas maghrib ghi' abit, yâ. Sudah selesai, tidak ada masalah. Tapi karena kita takut kepada Allah, dengan bukti mangkèn, sampè' mangkèn nèka tè-potè ollè sè tè'-dentè' ngènom, ah. Nèka dâlâ bibir sampè' tak-lothak panèka sè dentè' sè adhâ'âr. Tako' ka pasèra mon ta' tako' ka Allah? Tako' ka kamera, dhu napa cè' è roma tadâ' CCTV-na. La maso' ka dâlem jeddhing, è kamma bâdâ jeddhing, bâdâ CCTV-na. La nongko' nèng è WC. Oh, di'i roko'an la pol-seppol sapanèka. Sambil lalu nyarè inspirasi nèng è WC. Adâ' masalah. Tapè ajunan ka'dinto tanpa terasa. Ajunan mangkèn ta' osa mator, engko' rè tako' ka Allah, ta' osa mator. Buktè mon cè' tako' ka Allah, buktèna sampè' mangkèn ta' ngakan nèka adâ' tè' maghrib nèka. Ente maghrib. Nu napa mangkèn kota apa? Nèka mon ghi' terros nga' nèka pas sukses, insyaallah hebat. Karena rata-rata mangkèn è taon 2025 sampè' ka bingkèng kèto, rata-rata manossana ka'dinto tako'an ka CCTV katèmbhâng ka Allah. Èngghi kan? Kan makè narèma amplop napa kan ghi' lè-tolèyan sanèka tako' bâdâ CCTV. Èngghi kan? Èngghi. Oh, baca, baca. Ya, maaf, jangan, jangan, jangan. CCTV. Ya, jangan, Pak, jangan. Mohon maaf, Pak, jangan. Keluar dâpa' ka mobil, "Mohon maaf, Pak, ini mohon diterima." "Iya, iya, iya, terima kasih, terima kasih." Kok maksa sampèyan sanèka? Tadâ' CCTV. Kok maksa sampèyan? Iyâ, tarèma, jhâ' maksa. Toko. Toko pas bâdâ tolèsan. "Toko ini dipasang CCTV." Ngastètè pon sè ngèco'a. Tapè coba tuh, takutlah kepada Allah. Èlang èko ganggu. Coma alhamdulillah, rèng Ghâlis èngghi sukses 30 arè tako' ka Allah. Mandhâr terrosa tako' ka Allah. Mandhâr terrosa tako' ka Allah. Nèkè sè cè' jelas nèkè sè cè' tako'. Nèkè mangkèn nèkè. Lapar, yâ. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju mon ètanya'aghi, ghuru, "Empèyan apasa?" "Èngghi." "Lapar?" "Bhunten," nèko. Aro berarti ta' apasa, jâ. Oh, dimma bâdâ rèng apasa ta' lapar? Lapar, kèng jâ-kajâ, kè. Artèna jâ sakèng bâdâ tebbhusân, cora' nebbhus. Jâ sakèng bâdâ hokom, ghuru, aroko', mon kokos ollè, ghuru, acora' nyeppa'. Ah. Kèng tapè kaulâ bân sampèyan nèka tako' ka Allah nèka. Alhamdulillah, kalangkong. Malar moghâ bân Allah terros akan ètonton abdhina sareng ajunan, kan. Menjadi orang-orang yang betul-betul takut kepada Allah. Saya mau bercerita. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto carètana bâdâ duwâ', mangghi'in orèng sè tako' ka Allah, sèttong èkamanto, sèttong dimerdekakan. Yang dimerdekakan. Sayyidina Umar ka'dinto ketika menjadi khalifah mangghi'in bâdâ na'-kana' dât-ngodâdhân. Ghi' ngodâ, ghulâ carèta dât-ngodâdhân karna mangkèn remmas. Dât-ngodâdhân ka'dinto, ponapa? Ngowan embi'. Embi'na bânnya'. Ngolok salam Sayyidina Umar dan dia tidak tahu siapa Umar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nèka nèng sampèyan, Cong." "Bhunten bânnè ka'dinto." "Dhin sèra, Cong?" "Adhin jhurâghân." "Empèyan ghun narèma ano, owanan?" "Èngghi." "Jhurâghân empèyan onèng, Cong, jumlana embi' nèka sanapa?" "Bhunten ta' onèng." "Sampèyan sè tokang ngowan ta' onèng?" "Bhunten." "Pajhât abdhina ta' tong-bitongan." "Kèng la ngowan?" "Oke." "Dhâddhi padâ tadâ' sè onèng nèka, Cong?" "Èngghi." "Torèna juwâl ka ghulâ, Cong. Èpalarang bân ghulâ." "Boh, ampon bânnè ghâdhuwânna abdhina ka'dinto, ghâdhuwânna jhurâghân abdhina ka'dinto." "Kan ta' kèra tao, Cong, jhâ' juwâl mon ghun wang-lowang è duwâ', Cong. Dhu jhâ' embi' bunnyèn kadhâ' nèka. Èpalarang bân kaulâ, Cong, kènèng bâ-tamba ka sampèyan. Napa ca'èpon sè budhâk panèka? Mènabi jhârâghân abdhina ta' onèng, Allah èpakaka emma' bân sampèyan. Ghâgghâ mon pas andi' haddam kadhâ' rèya. Mon pas andi' anu, sampèyan andi' toko, pas petugas ngangka' nèka kabbhi. Ta' èlang makè dâ' remma. Allah èpakaka emma' bân sampèyan. Bâdâ sanèkan. Langsung, sèrè, Cong, nyaman jhârâghân sampèyan, Cong. Jhârâghân abdhina nyaman ka'ènto. È kamma, Cong, pon? È ka'issa. Yâ, èntarèn. Ta' langkong, sampèyan andi' budhâk nyamaè nèka ghi? Èngghi. Èpalako napa bân sampèyan? Mon embi' samangkèn. Ghân mangkèn mardhika, ghulâ sè amardhika'aghiyâ. Boh, ampon, ampon. Mayu mardhika napa? Jujur. Gara-gara kejujuran. Sèttongnga binè' èkamanto bân Sayyidina Umar. Carètana nèka bhâreng embu'en, wan-duwâ'ân. Bhâreng embu'en marapan wan-duwâ'ân, ka'dinto ajhuwâl susu. Bârâmpa sè bâdâ Sayyidina Umar ngètek neng pèngghir tembokna ka'dinto, mendengarkan apa yang dibicarakan oleh mereka berdua. Pas adhâbu, "Bhing, bâ'na ajhuwâl susu, yâ, Na'?" "Èngghi," ka'dinto. "Jhâ' jur-jujur, Na', lè kasoghi." Wah. Camporè aèng rowa jhâ' pas susu malolo. Teppa' ka embu' ta' patè bhelleng. Akhèr ana' nè padâ bosen nèka. Ta' langkong, Bu'. Ta' èbâghi bân Umar, Bu'. Ca'èpon Sayyidina Umar, ca'èpon, ka'dinto ta' ollè por-nyampor. Umar bâdâ è pandopo, Bhing. Ta' kèra dâpa' ka pasar, enjâ' ta' kèra tao. Ana' nè padâ bosen nèka. "In kana Umar la ya'lam, fa Rabbu Umar a'lam." Torè, bhâsana. Mènabi Umar ka'dinto ta' onèng, Bu'. Kèng Pangèran Umar sè cè' onèngnga. Nopa takerjhât embu'en. Kalangkong, Na'. Ya Allah, alhamdulillah, kalangkong. Polana nga' ghânèka, pas embu'na sè kalangkong. Akhèr Sayyidina Umar langsung ghubâr, dâpa' ka dâlemma, kè'-lakè'an ka'dinto, pas èpapolong. Asim bâdâ, Asim, Asim bâdâ. Ka'dinto. Abinè bân, Cong. Abinè bân, Cong. Èngghi mènabi bâdâ. Bâdâ, Na', ko' nemmo, èkowa. Pasèra, mayu noro' engko' ella, ta' osa istihara jâ', èko. Ta' osa istihara jâ', Na'. Èngghi, è kamma, Cong, pon. Mayu la noro'. Noro'. Èlamar langsung, dhâddhi manton presiden. Rèng binè' sè juwâl susu, kan. Langsung, akhèr pas ngandung. Ngandung, pas andi' ana' binè'. Ana' binè' ghânèka ènyamaè Ummu Asim. Ummu Asim nèka para rabu ternyata bâktona ka'dinto ènyamaè Ummu Asim. Ka'dinto sella rajâ-rajâ, jhân bhâghus, jhân bhâghus, karena dâri embu' sè jujur ka'dinto. Jhân bhâghus, jhân bhâghus, pas paraddhu ka pejabat jhughân. Sèra? Paraddhu ka Abdul Aziz bin Marwan. Sampon paraddhu ka Abdul Aziz bin Marwan, ka'dinto pas ngandung, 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 ngandung. Pas andi' ana' lakè'. Sèra nyamana ana' lakè'na ka'dinto? Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah yang sangat adil. Berarti Umar bin Abdul Aziz ka'dinto pèyo'en Sayyidina Umar. Bân Umar bin Abdul Aziz kenapa menjadi khalifah hebat? Karena Umar bin Abdul Aziz keturunan dari orèng binè' sè jujur sè ghellâ' ka'dinto. Allah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. È kamma bâdâ presiden ènga' Umar bin Abdul Aziz? Adâ'. Umar bin Abdul Aziz nèka para rabu langsung ketika menjabat, sumpah jabatna, wah, langsung sambutna, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un," sanèka. Can orèng, apa, apa? Ma' kapatèyan, deh. Inna wa inna ilaihi raji'un. Nèka, bang, ngoca' sebuah musibah terbesar. Saya terpilih menjadi presiden, jadi. Musibah, jan. Mon mangkèn kan nyarè. Wajar, kayak mana-mana. Mon kènè musibah. Wis, lanjut, ngghi. Hasya, tenang. Saya tanya, cora' sè pernah nanya, lo, cora'. Cora' lebih kebiasaan apa sè tanya'aghi, berarti. Iyâ, dhâddhi, marèna, marèna, marèna. Jhâ' nya-bânnya' biyasana nèka ngebom mon kadhungnga tanya. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Ya, apa ya? Ghulâ mangkèn ta' cerdas nga' bilân, mon. Abdhina ghering, Pak. Ghellâ' ghi' buru kontrol ka dokter spesialis jantung. Jantung ghi' ta' normal. Ghi' buru dhuhur, biyasana morok abdhina, abdhina ta' morok bhunten. Anu, ngedrop abdhina. Ta' bisa morok. Ghellâ' sobbhu ghun sè bisa morok. Dhâddhi ta' patè sehat, ghulâ. Jhâ' nya-bânnya' pertanyaan, dhâggi' paèdhâr jendhâr kok marèna. Jhân koma tang jantung marèna. Wes. Yang kedua, Tadâ', yâ, essona. Oh. Essona ka kassa kabbhi ta' ghi. Ah, ayo kèto. Ta' monyè ghi. Din madrasah. Iyâ, ta' la, san-mèsan. Wis neng-neng empèyan ta' osa ngurus son. Yang kedua, yang harus ditanamkan kepada pemuda itu adalah taat. Diajarkan untuk selalu patuh terhadap perintah Allah. Walau tidak sempurna, sè ngoca' samporna ka'dinto para rabu ngangghuy adnal kamal saos, tèngghâl ajunan makè ta' khoso', tèngghâl ajunan ka'dinto powasa, dhâng-kadhâng ghi' bâdâ cor-taloccora, tèngghâl ngangghuy adnal kamal saos, sè pentèng bâ'-abâ'ân ampon alaksana'aghi parèntana Allah. Ampon, poh, nèro'na powasana orèng li-wali ghâruwa nè, ta' bânta' jhubâ' sakalè, mata ta' ngabâs jhubâ' sakalè, kopèng ta' ngèdingngaghi jhubâ' sakalè. È ka'emma mangghi mon taon 2025? Ta' bisa. Kè Muntasor ka'dinto abâ'na Kè Zubair Muntasor. Mantona Nyai, maaf, mantona Kè Imron. Kè Imron ka'dinto pottrana Syekhona Kholil, Bhângkalan. Dhâddhi Kè Kholil Bhângkalan, Syekhona Kholil ka'dinto andi' pottra asmana Kè Imron. Kè Imron ka'dinto andi' pottra binè' asmana Nyai Nazifah. Nyai Nazifah ka'dinto pas èkarajâi sareng Kè Muntasor. Kè Muntasor ka'dinto dhâri Yaman, Al-Idrisi. Kè Muntasor nè orèng Arab. Pas andi' pottra asmana Kyai Haji Zubair Muntasor. Mungkin gitu. Ma' apal sampèyan, ngghi? Jhâ' ghulâ segghut konjhângan kassa. Dhâddhi bâk apal. Pon. Kè Muntasor ka'dinto jhâ' pon mènabi ajâgâ'ân santrè. Sè ka'dinto jhâ' pon, ngghi. Sè ka'dinto. Mon sobbhu, nèka ghun èpacet nèka. Jâgâ. Jâgâ. Iyâ ta' jâgâ, ta. Dhâddhi, jâgâ, ta' jâgâ, ta. Dhâddhi, mon bâdâ morok ka'dissa pas bâdâ sè ngèdhâ, jhâ' pon. Pas èjâgâ'âna. Empon, jhâ' jâgâi, tako' amèmpè Kanjeng Nabi. Sè nèka. Mon ghulâ. Mbuk-buk. Bânnè pas sanèka mon ghulâ jâgâ anu, na'-kana'. Mon dhâr-jendhâr, mon sanèka bilâ sè jâgâ. Jhân dem-meddem na'-kana'. Ka'dinto Kè Muntasor. Coma Kè Muntasor ka'dinto sè ka'dinto. Ka'dinto sorobâna èkabhuko', beliau ka'dinto nondhu' sapanèka. Dhâddhi ta' ngataowè ka kassa sakalè. San beliau parèksanè, "Ngèrèng, Kèyaè, langngè' kassa jhughân cèpta'anna Allah, ma' ta' èoladhi sakalè." Adhâbu, "Todus." Dhâddhi ta' ngataowè ka ma'siyat sakalè. Mon samangkèn makè nondhu'. 2025, makè nondhu' kan nèka. Mon lambâ' makè nondhu', nondhu' jhâ' rèng tadâ' nèka, taka hajhât ta' ngataowè ka ma'siyat, nondhu'. Mangkèn jhâ' nèka, makè 2 jhâm nondhu', 2 jhâm rang-sabârâng. Lerres, ghi? Sakalangkong. Ma' onèng sampèyan, iyâ jhâ' ghulâ padâ andi', ghi. Kan berarti kan pengalaman. Nah, wis. Dhâddhi, tèngghâl samangkèn abdhina sareng ajunan, sanaossa ta' samporna, asholat, tèngghâl makè ta' khusyu', apowasa, tèngghâl makè parappa'na mangkat ka kantor, neng è jhâlân ghi' mangghi'i rang-sabârâng, dhu pas nondhu'a malolo ta' rèng tabra'an èngghi. Dinah pon ngangghuy adnal kamal, sè pentèng dhân ghulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi parèntana Allah. Ngala' target minimal. Apa target minimalnya? Kita ka'dinto ngèstowaghi parèntana Allah. Jhâ' ajunan ka'dinto sadhâjâ sè hadir mon andi' pottra sèttongnga ghendheng, ta' langkong nyo'on sapora. Sèttongnga ghendheng, IQ-nya ta' patè maèn, sèttongnga cerdas. Kèng sè cerdas ka'dinto mon èolok ta' patè ngèdingngaghi. "Cong!" Ta' ngèdingngaghi. "Cong!" Ta' ngèdingngaghi. Sallèyan tarè temmo bâdâ è kamar maèn game. Dâ'emma molaè ghellâ'. Neng-neng, Pak. Wah, mon ngala'aghi sèndok, tello'an. Èngghi, tarè ngala' lèlèman. Ma' ngala' lèlèman, Cong. Mellè ta' nyoro polè. Dhâri cerdassa. Dhâri cerdassa. Sè sèttong mara rabu, sè sèttong nyamana ompama Soleh. "Soleh!" Ghun ngoca' Soleh, ghuru langsung alonca'. "Bâdâ kasokanna, Bâ?" Sanèka. Kèng gendheng, ghi. "Bâdâ kasokanna, Bâ?" Kèng gendheng, ghi. "Iyâ, ngala'aghi anu, Na', ngala'aghi gelas." "Èngghi, ta' rèng ollè pèrèng." Iyâ, ta' patè konek, ro. "Ma' ngala' pèrèng, Cong." "Bâh, napa, Pa'?" "Gelas." "Oh, èngghi." "La, la, la, dinah sabâ' enna' jârèya pèrèngnga, pangala' gelas." Dhâddhi samporna, bâdâ pèrèng, bâdâ gelas. Kèng empèyan mah ngoca', "Engko' ro makè pot-lopot, makè dheng-gendheng kadhâ' rowa. Engko' bhunga andi' ana' kalowa." Arapa? Mon èolok alonca'. Samè sareng Allah. "Hayya 'alas shalah." Ka masjid, Bang. Dinah makè ta' patè hoso', bâk dheng-gendheng, ro. Bâdâ sè pènter, pènter, cerdas, pamacana kètab luar biasa. "Hayya 'alas shalah." Adzan pa'-sèpa', roko' sèpa' kèya. Ghuru ta' sèpa' kèya, bhunten. Tèngghâl, sè pentèng ngèstowaghi parèntana Allah. Bismillah. Ampon, mon urusan tarèma ta' tarèma, bukan urusan kita. Itu adalah urusan Allah. Karena abâ' tonantowaghi, mon nga' rèya ètarèma, tako' pas lopot, ghi. Mon nga' rowa ta' kèra ètarèma, tako' ghânèka sè paraddhu ka Allah. Ta' pas dus-nodusè ghu-lagghu è ajunanna Allah. La tèngghâl bâjâna abhâjâng la abhâjâng, bâjâna abhuka la abhuka, bâjâna saor la saor. Imsak ambu. La jhâ' ngadhâ'âr. Tèngghâl ampon ètarèma ta' ètarèma. Urusan Allah, bukan urusan kita. Urusan kita bertobat. Urusan yang menerima tobat adalah urusan Allah. Terakhir, 34 mennit. Èngghi sè. Acara alaman dengko' malolo carane. Mik kebagi kadha carane. Acara lè kabbhiyaghi marè sè ngajhâr berrâ' bân pertanyaan. Ta' binè, ta' binè. Du'aaghi, makè du'aaghi mon ta' nyarè. Ta' èsa ghorèng binè' padâ dâteng dhibi', ta' bisa. Sè terakhir, yakin. Pon, fenomena yakin nèka mangkèn jelas. Duwâna orèng dhimèn bân orèng samangkèn ka'dinto samè. Kèng sè ta' samè yakinna. Orèng dhimèn ka'dinto yakinna luar biasa. Sèngghâ para rabu karena yakin luar biasa, duwâ-duwâ dhimèn nè rata-rata tajem. Satu. Yang kedua, orèng nèka para rabu mènabi andi' dasar keyakinan mantap. Ka'dinto masalah seberat apapun akan ringan menurut dia karena memiliki keyakinan yang luar biasa. Kita sè ta' patè andi' keyakinan ka'dinto, ka'dinto akhèrra para rabu masalah nè'-kènè' dhâddhi berrâ' karena ta' patè yakin. Ta' patè yakin ka patolongan Allah, ta' patè yakin bahwa akan ada jalan keluar. Sedangkan yakin itu sangat luar biasa. Ya, ponapa èngghi? Mangkèn bâdâ fenomena ka Mekka ajhâlân, Bro. Bâdâ fenomena mangkèn ka Mekka nompa' sepeda ontel. Ghuru mon ta' yakin, dhu dârem. Èngghi, ghâllu. Kaulâ mon sè adhârâ' ta' toman tatemmo. Kè mon sè nompa' sepeda tatemmo. Tapangghi kaulâ. Tapangghi Gunung Uhud. È Madinah. Sem-mèsem ka kaulâ. Nompa' sepeda sè nè' enten. Ma' mèsem, cora' kennal. "Mas, dari mana, Mas?" "Bhângkalan, Kè," koca'na. "Ya Allah. Asepedaan, ya?" "Èngghi, can." "Wah, ya Allah. Nyango, ya, Mas?" "Nyango. Bhunten abdhina namong èparèngè pèssè. Namong èparèngè pèssè sareng nyèmot 2 juta, èko." "Lowang, Mas?" "Bhunten ta' lowang." "Ma' ta' lowang, mon nyarè ngaberri'." Ya Allah, can kaulâ. Ghuru mon ta' yakin, dhu asepedaan padâ apa'a. Mon ta' yakin, ta' rèng abâli ghân bâlighâ. Sè ta' yakin. Mon ta' yakin. Bhender, lerres ghi. Ghuru bâdâ duwâ' orèng, pon. Denis ghuru sè adhârâ' ghuru kan kancana kaduwâ' kan, duwâ'-duwâ'ân. Sèttongnga la burung, sèttongnga terro mangkat. Sèttongnga binè masè. Lebur ka rèng binè'. Èpakananyan. Turki ini mah ta' tao. Sè orèng sè rèsè kassa', duwâ' jhughân. Sèttongnga berangkat, sèttongnga songkan. Abâli, pon. Èngghi. Jhâ' can kaulâ, arè mon ta' yakin ka ka'emma, jhâ' sepedaan ka Mekkah. Bi' kaulâ, "Dâpa', Mas." "Èngghi mon ta' dâpa' kèya nèka, èsangko napa kaulâ, kowa?" Ya Allah. Kèng ta' molè terros mangkèn. Ngarakhir pèkkèran kèya mangkèn sè molèya. Padâ bân panitia pangajiân. Panitia pangajiân nèka kan sè yakin, ghuru, sè kompak. Mon ghi' sabellunna, ghuru. Sellem arè acara, ghuru, sè arèngkessna nèka abit. Mon ètorot ta' èrèngkes sè makè tello arè, ghuru. Dhâddhi mon ghi' berangkadhâ, mon ghi' berangkadhâ ka Mekkah, mungkin yakin ghi. Sellem molèya. Padâ, padâ. Mungkin nèka, ya Allah, dari adhâsar yakin coba. Dari Mekkah Madinah sambi èbâng-tabâng moso, adhârâ, pas bâdâ sè nètènè jhârân, bâdâ sè nètènè onta. Ya Allah, sambi èbâng-tabâng moso, la parappa'na lapar, bâdâ sè ngangghuy sandal, bâdâ sè ta' ngangghuy sandal. Ma' dâpa' ka Madinah. Jhâ' rèng panjhennengngan umroh saos dâri Mekkah ka Madinah, nètènè bis la lesso. Nètènè bis la lesso. Ka'dinto adhârâ, dhu ma' dâpa' jhâ' tanana tana tandus. Kenapa? Yakin. Padâ bân orèng Badia ka'dissa', orèng Badu. Orèng-orèng Arab Badu, ma' odi'. Dhu jhâ' ka'dissa' listrik ta' ngangghuy. Mesin aèng ta' ngangghuy. Ka'dissa' ngangghuy nèka kabbhi, ngangghuy tanang kabbhi. Ngangghuy sè biyasa ka'dissa'. Ma' odi', romana padâ ghun èta-tata sanèka, bâto èta-tata ghuru. Kan ma' odi', ya yakin. Bilâ la ta' yakin, ta' bisa, bhunten. Lah, dhât-ngodâdhân nèka mon andi' keyakinan, insyaallah tembus ghu' lagghu bhâkal dhâddhi orèng molja. Bismillah. Yakin, payakin. Bismillah. Demikian, silakan kalau mau dipandu, kamma pon MC-na ghellâ', Bro. Torè MC. Demikian pemaparan kajian ilmu keislaman kepada seluruh jemaah peserta kajian ilmu keislaman. Kepada seluruh peserta kajian ilmu keislaman, manakala ada pertanyaan dimohon untuk maju ke depan dan akan diberi waktu satu kali sanggahan. Disilakan. Ustaz Abdurrahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangaranna dhân kaulâ nèka pon ta' atanya'a, kèng polana sapakadâ' sareng ajunan abdhina atanya'a. Sè partama ghellâ' dhâbuna ajunan, kodhu andi' pangatako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè anapa ka'dinto, Kèyaè? Sayyidina Ali nèka ma' adhâbu, "Thalabtul ilma li ghairillah fa abal ilmu illa ayyakuna lillah." Lambâ' sèngko' nyarè èlmo karana salaènna Allah, tetapi ilmu itu tidak mau dihadapkan kecuali dihadapkan kepada Allah. Apakah bagi pemuda nèka ollè nyarè èlmo? Nyarè èlmo li ghairillah, terro dhâddhiyâ kemenag, terro dhâddhiyâ bupati, terro dhâddhi penceramah. Sè nomer dua, pertanyaan agak keluar ka'dinto, Kèyaè. Sè tanya'aghi abdhina tentang pakaian hari raya sè neng dâlem kètab Hasyiah Bajuri, duwâ' bhâi ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Wal akmalu, bân dhinèng sè lebbi samporna, antakuna, dâ' kodhu bâdâ, siyabuhu, iyâ sakalambhina man, kulluha, iyâ sakabbhina kalambhi, baidoa, sè bârna potè. Wa illam takun, bân lamon tadâ', kullaha, iyâ sakabbhina kalambhi, fa aulaha, kalambhi, fa aulaha, maka sè palèng larang arghâna. Lha, kata-kata mon tadâ' sè potè, kodhu sè palèng larang arghâna ka'dinto, napa harus baju baru, napa baju karèn taon 2020, napa baju sè kona sè ka'dinto, Kèyaè? Baju, napa baju kodhu baru, tapè larang arghâna, napa makè baju lama, tapè larang arghâna, nèka termasuk sè neng kètab sè ka'dinto yang memenuhi kesunnahan. Alasannya li'annahu Na'am, al-mu'tabaru fil idil aula fis samati li'annahu yaumu zi'atin. Na'am, èngghi al-mu'tabaru yang dipertimbangkan fil idi dalam hari raya al-aula yang mahal fis samani dalam harga li'annahu karena sesungguhnya yaumu zinatin ialah hari raya untuk, hari raya ialah hari untuk berhias. Napa ka'dinto ghi' kalambhi laju sè pentèng larang arghâna, napa harus baru ka'dinto, Kèyaè? Sè, ano, kalambhi sè palèng larang nèka manabi sarong, sarong napa ka'dinto, Kèyaè? Ghi' kan ajunan andi' toko ka'dinto. Ghi' manabi kalambhi sè palèng larang, kalambhi napa sè ka'dinto, Kèyaè? Terro ngobângana neng tokona ajunan, taon dâteng, insyaallah, sè ka'dinto. Yang paling mahal baju itu apa, sarung itu apa, itu. Pakaian hari raya sè ka'dinto. Assalamualaikum. Sè ka'dinto. Mator sakalangkong. Ghulâ pokon mon nèka sè atanya la lebur. Èngghi. Kenapa? Karena beliau itu ternyata bertanya bânnè ghun adhâsar akal, tapè merupakan studi perbandingan dari beberapa buku dan kitab. Tepuk tangan untuk beliau, kento. Begini, Kaulâ mator èngghi dâlem urusan èlmo, ka'dinto memang memiliki spesifikasi. Kaulâ pas enga', dhimèn nalèkana kaulâ ghi' dhâddhi penceramah lè-ollè 2 taon, dan kaulâ pernah mator ka sèttong kèyaè, "Abdhina ka'dinto ma' ta' patè anu, Kèyaè, ta' patè èhlas. Cora' terro ambu, è." "Arapa?" "Mènabi bâdâ orèng ngèdingngaghi, ka'dinto abdhina bhunga. Kèng mènabi nè-bânnèyan, ceremmet abdhina. Kèng mènabi ngèdingngaghi, bhunga abdhina, senneng abdhina. Kèng bilâ orèng ka'dinto ta' ngèdingngaghi, abdhina kènto pas èlang, kan berarti abdhina kan ta' loros atè." Napa dhâbuna Kèyaè? "La terrossaghi, ra, ghu'-lagghu' la èlang-èlang dhibi'." Nèka maksodda dhâbuna Sayyidina Ali. Engko' lambâ' nyarè èlmo ta' lillah. Bânnè kèng karna Allah, bâdâ sè èkaterro ko'. Terro rèya, terro rèya, terro rèya. Tapè dhi-budhina engko' nyarè èlmo ternyata terpaksa ilmu itu mengarahkan saya untuk lillah. Gitu loh. Nèka maksodda. Malè paham sampèyan dhâbuna Sayyidina Ali. Dhâddhi sampèyan mangkèn nèka asakola neng SMK, SMA, ko' ghu'-lagghu' terro dhâddhiyâ bupati. Sampèyan asakola nèka, kuliah nèka, engko' ghu'-lagghu' dhâddhi arsitek. Monggo silakan. Tojjhuwân sampèyan nga' nèka. Karena harus punya tujuan kita. Kalau ndak punya tujuan, ndak semangat. Ya torè mon. Tapi ternyata ketika sampèyan ollè èlmo ghânèka pas alako, sampèyan ternyata diarahkan untuk lillah. Karena semua ini kan ternyata kènto basi. Semua itu ternyata ka'dinto ternyata tadâ' ghunana. Tapi mon lillah ternyata ka'dinto bakal langgeng sampai kapanpun. Ka'dinto. Padâ bân sampèyan, engko' terro bânnya' pèssè alako satèya. Ghu'-lagghu' san la bânnya' pèssè, pas ngoca', "Ternyata orèng bânnya' pèssè kan rèya, yâ. Ngakan yâ pagghun saompa'an, pas omadâ'iyân. Bânnè pas lèlèma', pas èssè kabbhi. Aroko' yâ pagghun salèncèr, bânnè pas lèlèma'." Jhâ' ghulâ ta' toman ngataowè jhâ' hèra roko' padâ lèma lèncèr nèka. Pagghun sèttong sanèka. Jadi artinya yang dibutuhkan ya hanya itu. Dhi-budhina apa? Ya mon dâ' iyâ, pèssè bânnya' kadhâ' rèya, ella bhâi sombhângaghi. Dhi-budhina akhèrra pas dhâddhi lillah. Sè asal ta' lillah, pas dhi-budhina dhâddhi lillah. Itu maksudnya apa? Karena mon ta' lillah, akhèrra ka'dinto kosong. Tapè mon lillah, ka'dinto terros ajhâlân bân terros berkelanjutan. "Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi infasal." Apa saja yang niatnya karena Allah itu pasti bersambung, bân terus berkelanjutan, kontinu, dan apa saja yang tidak karena Allah itu pasti putus. Dhi-budhina padâ tadâ' ghunana jhughân. Saka'dinto. Masalah kalambhi nèka relatif sih. Itu adalah pendapat ulama sè palèng bhâghus nèka potè. Potè, ghi. Tapè potè malolo ca'èpon Bughyatul Mustarsyidin hokomma makro. Dhâddhi orèng kalambhiyân pas la patandhâ' la pas potè malolo. Ca'èpon Bughyatul Mustarsyidin makro. Dhâddhi sekali kodhu la salaèn. Enga' ghulâ nè mangkèn kan ghulâ biyasa potè malolo. Bi' orèng dâlâ èsangko ta' asalèn. Dhâddhi mangkèn èsalaè kan ghulâ. Relatif sih. Jadi itu hanya pendapat, karena itu tidak masuk ke dalam ranah wajib. Kenapa? Karena ada ucapan itu, "Laisal 'id liman labisal jadid. Innamal 'id liman ta'atuhu tazid." Orang berhari raya itu bukan untuk yang orang yang berbaju baru, tapi orang yang hari raya yang hebat itu adalah orang yang punya ketaatannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Relatif, mon dâlâ bân rek-merek ghânèka kan THR ghânèka. Èngghi, nè, kaloppaè, kaulâ kaloppaè ta' nyambi mèyan. Èngghi, ngèrèng, ya, torè. Kadhi napa, Ustaz Abdurrahman? Manawi bâdâ sanggahan, satu kali sanggahan saja. Cabis pamator ka'dinto ghi' saporana pamator cangkolang, karana neng kètab ka'dinto bâdâ dhâbu, "Na'am, èngghi al-mu'tabaru fil idi, di dalam hari raya, al aula yang mahal, fis samani, di dalam harga, li'annahu, karena sesungguhnya hari raya, yaumu zinatin, ialah hari untuk berhias." Sè ka'dinto, apakah tidak bertentangan dengan kata ajunan tadi? "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Kan itu maksudnya. Iya. Ngghi, gitu. Kalimat yang sampeyan sampaikan di Bajuri itu, ya kan? Bajuri, Hasyiah Bajuri, ala Fathul Qorib. Èngghi tao kaulâ jâ, padâ tao ngajhi ghi, mah. Èngghi, bânnè ghun sampèyan manola sè ngajhi Bajuri, padâ ghi, padâ hatam ghi, lambâ' èngghi. Dhâddhi ghânèka maksudnya, ulama adhâbu nga' nèka, Asy-Syaikh Bajuri adhâbu nga' ghânèka, karena berangkat dari Al-Qur'an, "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Kan sedih, kan? Jadi orang yang mengagungkan syiar-syiar Allah itu adalah termasuk min taqwal qulub. Kan saya bilang, itu tidak masuk kepada ranah wajib. Dâremma orèng sè dhi' ta' andi' sè ngangghuyâ kalambhi sè palèng larang? Bâh, dâremma? Haram. Halo? Èngghi kan mangkana. Itu hanyalah niat untuk ta'zimu sya'airillah. Karena malem tellasan ka'dinto adalah malem syiar Allah. Dhâddhi yaumu zinah adalah hari berhias, maka mellè sè palèng larang, jhâ' ngangghuy sè bèr-salèbèr. Mon andi'. Iyâ, mon ta' andi', tè. Dhâddhi artinya itu relatif itu. Èkaandi' sampèyan, arghâna sampèyan dhugghâna 50.000 ka sampèyan, nèka larang, otabâ 100.000 la, èngghi la angghuy, ta' andi', sè bâdâ angghuy. Èngghi. Èngghi, ampon, ghi. Mon bâh nèka maso' ka wajib, musibah kabâdâ'ân. Èngghi. Cokop. Saterrossèpon, èngghi, maju. Mohon perkenalkan nama, seumpama dari delegasi mana, diperkenalkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalèpon, asmana abdhina Wildan Fadli, alamatèpon Galis Dâjâ. Abdhina alumni madrasah ka'dinto. Samangkèn parappa'na mondhuk è Paltuding Al-Majdiyah, Kebbayan ka'dinto. Terro nya-tanya beberapa poin. Poin sè pertama mengenai tentang tantangan zaman bagi na'-kana' ngodâ, pemuda-pemudi è jhâman ka'dinto. È jhâman sè serba modern ka'dinto, tantona bânnya' tantangan-tantangan, tantangan dâri atasan, dâri lingkungan, tor salaènnèpon. Oleh karena itu, dhân kaulâ nyo'on jhâlân, nyo'on, ghi nyo'on jhâlân. Ponapa-ponapa kegiatan sè saè kaangghuy èlaksana'aghi bagi para pemuda-pemudi sè bisa nyegghât dâri alako-lako sè jhubâ'. Ghi. Sè nomer dua, mengenai tentang malam Lailatul Qadar. Menurut sebagian kitab, Lailatul Qadar ka'dinto sè onèng hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng manabi menurut kitab sè laèn, lebbi karangan ulama-ulama sè auliya, auliya ilillah, ka'dinto madhâbu tatengnger-tatengnger bagi malem Lailatul Qadar. Kadhi ponapa, Kak? Èngghi, sapanèka saos. Korang lebbina nyo'on pangampora. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira ponapa kegiatan kaangghuy untuk ngadhebbhin tantangan zaman sè samangkèn ka'dinto paddhângnga mon semakin rosak? Mon cè' pon dhân kaulâ, kaulâ ghellâ' nerrangaghi ka panjhennengngan. Tanamkan bahwa kita ka'dinto selalu dipantau oleh Allah. Karena terus terang saka'dinto, Mon ghun aropa kagiyatan, korang kagiyatan sè saè nèng è pondhuk. Jhâ' lobân arè kagiyatan bhâghus, san kalowar meller. Èngghi, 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 kan? Bâdâ'ân sè meller. Ongghuwân. Korang èbâdâ remma nèng pondhuk, jhâ' la solat berjamaah napa. Dhâddhi, mon ca'èpon dhân kaulâ, kita sebagai orang tua mangkèn du'aaghi na' poton dhâri parèngna todus ka Allah. Kaulâ mon ngoca' dhâri parèngna tako' ka Allah, bâk malarat. Kèng mon dhâri parèngna todus ka Allah, bâk ghâmpangan. Torè mon ta' parcajâ. Tako' bân todus nèka, mokolan todus tèmbhâng tako'. Conto, dhân kaulâ terro tako'a ka Allah. Tako' nèka berarti kodhu tako' ka adzâb Allah. Dhinèng abâ' ghi' ta' tao ka naraka. Kèng mon todus ka Allah lebbi penting. Torè. Abâ' la èberri' ngakan, abâ' la èberri' nyabâ, abâ' la èberri' nèka, aberri' nèka. Dhi-budhi pas todus ka Allah. Dâ' remma rè. Arè jhâ' sakèng èbâjâr. Enga' dhân kaulâ ri'-bâri'ân sè bâktona èoperasi. Ka'dinto dâlâ empa' dokterra sè nanganè, dokter spesialis nèka, spesialis nèka, spesialis nèka, spesialis. Ketua timma spesialis nèka. Can kaulâ, lem pèkkèr, lem pèkkèr. Arèya ghun ngala' panyakèt dâlâ èkampaè. Allah aghâbây cè' ghâmpangnga. Arèya ghun mèdhi, ghun ngala' panyakèt dâlâ èkampaè dokterra. Nèka bânnè biaya modâ, biaya larang. Dhâddhi ca'èpon dhân kaulâ mangkèn, pakowa abâ' sè parotangna ka Allah, parotangan ka Allah, dhi-budhina pas todus. Mangkana kadhâbuwânna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza lam tastahi, fasna' ma syi'ta." Bilâ sampèyan ta' andi' rassa todus, empon lakonè napa sè èkalako sampèyan. Mangkana al-haya minal iman, maka todus ka'dinto termasuk dâri iman. Kegiatan sè palèng penting di masyarakat, ca'èpon dhân kaulâ, kegiatan yang penting di masyarakat, kaulâ negghu' adhâbuna Kè Bedhèt. Anu, Kè Abdul Hamid Bedhèt almarhum. Dhân kaulâ pernah ngabidhâghi santrè kaangghuy ambu. Pamit. Napa dhâbuna Kèyaè? Dhâbuna Kè Hamid Bedhèt. Bânnè pas adhâbu sanèka Kè Hamid. Sènga' Qur'anna jâgâ. Sènga' solat berjamaahna jâgâ. Sènga' anona jâgâ. Bhunten. Kè Hamid adhâbu sanèka. Sènga' bilâ dâpa' ka masyarakat jhâ' nganggur. Karna mon nganggur ka'dinto ternyata para rabu dâteng pèkkèran sè cem-macem, terro mokka' situs itu, terro ngangghuya itu, itu, nyedot, nyedot. Èngghi samangkèn, saparapa'an, anu, samangkèn viral, parappa'an masyhur. Narkoba, sanèka la, mulai jelas. Terro entar ka kassa, dhâddhi ca'èpon dhân kaulâ, Lè', mènabi nèng kalowar dâri pondhuk, sèttong ca'èpon dhân kaulâ, Lè'. Jhâ' nganggur. Anapa? Al-harokah barokah. Qalahu As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beraktivitas itu adalah barokah. Ya, contoh. Lalakong, bahasa dhân kaulâ bâk kasar. Nyo'-nyo' polana alako, ango'an nyo'-nyo' polana alako tèmbhâng nyo'-nyo' polana sèdhung-tèdhungan. Dhân kaulâ nèka nyo'-nyo' lesso polana sè konjhângan malolo, èghâressa sèpa' palèng ghun katondhu', katèmbhâng nyo'-nyo' ri'-bâri'na sabulân sèdhung-tèdhungan malolo. Pèra' ngabâs ghâbâk mon. Ngabâs nèka, nganggur, san la nganggur, macem-macem pèkkèran. Pola ko' kèng kennèng sèhèr, iyâ. Pola, wah, rong sabârâng pèkkèran. Mon èghâbây aktivitas, adâ' kanyangkèrèn sabârâng. Dhâddhi ca'èpon dhân kaulâ, kaulâ tidak muluk-muluk, pokokna ajunan mènabi ampon dhâddhi alumni dâri pondhuk, kong-langkong Al-Majidiyah, karna ajunan kaulâ la yakin, sambhungan rohanina dâri para ghuru, dâri masyayikh, dâri muassis Pondok Pesantren Tabata, dâri Ki Abdul Majid, dâri Ki Abdul Hamid Bakir, pas terros dâri Ki Ahmad Mahfud, terros mandhâr ngalir ka panjhennengngan. Kor sèttong, ponapa? Jhâ' nganggur. Tèghâl makè dâ' bâjârna. Ngajhâr madrasah. Pokokna jhâ' nganggur. Pelajaran. Ka'dissa' insyaallah ajunan, insyaallah ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ orèng sè saè. Pola ajunan bhâkal dhâddhiyâ jhuko' sè bâdâ lem tasè'. Salama ghi' ta' kalowar dâri tasè'. Dhu jhâ' neng-neng lem tasè', aèngnga accèn, ma' pas bâdânna ta' accèn. Kan berarti filternya luar biasa. Amin. Selanjutnya, Lailatul Qadar. Kaulâ èberri' WA sareng Kè Maltub nèka. Mungkin ghâllu. Èberri' WA sareng Kè Maltub tentang masalah Lailatul Qadar. Èbâca'aghi bhânten. Ka'dinto mondhut dâri kètab Tuhfatul Muhtaj, Syarhil Minhaj kassa. Ka'dinto bâdâ orèng atanya, "Pas kadhi ponapa Lailatul Qadar?" Kan Lailatul Qadar kan malem. Mon pas terjadi malam 23 nèng è Mekkah, kan kanto kan ghi' sèyang. Sanèka. Nèka marèn bi' kaulâ, nèka salah satu polemik, salah satu permasalahan dalam Lailatul Qadar. Maka, jawabannya, marèn kaulâ jawab nèng sampèyan. Ada kemungkinan bahwa Lailatul Qadar terjadi pada setiap kaum sesuai dengan malam mereka masing-masing. Dhâddhi nèng Lailatul Qadar è Mekkah la malem, è kanto ghi' sèyang, berarti Lailatul Qadar kanto adhântè' dhâggi' malem. Sanèka. Ada kemungkinan juga, ada pula kemungkinan Lailatul Qadar tetap satu waktu tertentu. È Mekkah parappa'na malem, è kanto parappa'na sèyang, ka'dinto tetep Lailatul Qadar, tapè ghânjhârânna tetep terlaksana sampè' dhâggi' malem. Sampè' dhâggi' malem, sampè' segitu. Nèka Lailatul Qadar. Mangkèn pertanyaannya, katanya, Lailatul Qadar ka'dinto sobung sè onèng angèng Allah. Iya. Kenapa? Karena dalam Al-Qur'an ngangghuy "Wa ma adraka ma". Coba, tèngghu sè ngangghuy "Wa ma adraka ma", rata-rata manossa ta' bisa menjangkau. Al-qari'atu mal qari'ah, wa ma adraka mal qari'ah. Kiamat, apa hakikat kiamat itu? Adâ' sè tao namong Allah. Termasuk, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Bila ada kejadian yang diawali dengan "Wa ma adraka ma", itu hanya Allah yang tahu. Manusia tak tahu. Pertanyaannya, mengapa kok ada tanda-tanda dalam Lailatul Qadar? Bilâ sèyangnga encan ta' patè nyengngèt, kan sanèka kan? Karena kan ghi' bâdâ rè-karèna malaèkat sè molaè malem sampè' ghu-lagghu. Begini ceritanya. Ulama itu hanya, apa sih, observasi. Satu contoh, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu, "Engko' ta' toman lopot Lailatul Qadar, engko' rèya noro' rumus dâri Imam Ghazali." Dhâbuna Abul Hasan Asy-Syadzili, "Ko' molaè dhâddhi orèng dibâsa, noro' rumus Imam Ghazali jiyâ ta' tolopot." Kassa, bila hari puasa dimulai hari Sabtu, maka Lailatul Qadar malam 23. Kan sanèka kassa. Ghâruwa rumussa Imam Ghazali. Jâèpon Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "Engko' ta' toman lopot, jâ' noro' rèya malolo." Tapi ternyata ada rumus lain, kan sanèka kan? Rumus lain, bânnè rumus Imam Ghazali. Bila hari puasa hari Sabtu, maka Lailatul Qadar terjadi malam 21. Berarti padâ ra-ngèra padâ kita ètemmo. Contoh lagi, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sahibur Ratib, menyatakan, "Mon malem 21 arèya teppa' ka malem Jum'at, ajârèya berarti Lailatul Qadar." Ri'-bâri'in malem 21 teppa' ka malem Jum'at. Pas dâ' remma dhâbuna Imam Ghazali. Dhâddhi hakèkatta padâ ta' tao, pagghun padâ abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, èngghi. Mandhâr teppa'a ka Lailatul Qadar. Sè nyaman nga' kassa, Lè', ghulâ ngangghuyan kassa, Lè'. Selama bulan Ramadan, maghrib bân isa'an. Èngghi, Lè'. Èngghi, maghrib bân isa, èngghi. Maghrib bân isa'an asholat berjamaah, ghânèka berarti la mèlo Lailatul Qadar. Sanèka kan bâdâ ghuru. Ango'an ghânèka bhâi, Lè', tèmbhâng nyongngo' bân malem ta' ètemmo napa. Èngghi, mon dhin Gus Baha nyamanan polè, Lè'. Poko'en can Gus Baha, selama bulan Ramadan la lebur alako bhâghus, ta' patè ma'siyat, la mèlo Lailatul Qadar. Bâk nyaman kèya kan. Korang marèsa. Ngèrèng, mènabi laèn. Pokol 5 lebih semenit. Ya, torè. Pangapora, sabellunèpon untuk peserta nèka bâdâ sèttong pertanyaan titipan, Kiai. Dari ketua parkir. Ketua parkir Ustadz Zainuddin, Inot Ambon. Ka'dinto ghellâ' nabi catetan pertanyaan. Saka'dinto. Ambon. Oh. Bagaimana hukum dari puasa orang yang membunuh orang dalam perjuangan di jalan Allah? Ghulâ ta' tao nèka, dâ' remma maksodda. Matè'è orèng. Dâ' remma, dâ' remma. Mungkin berpuasa dalam keadaan berperang seumpamanya. Hukumnya gimana? Kan itu membunuh. Membunuh orang. Hukum puasanya. Oh, sanèka, Mas. Pasa-pasa. Membunuh orang, membunuh orang. Padâ bân sanèka, Mas. Dâ' remma orèng awudu, marè awudu pas ngabâs rèng binè' abhângkang. Wudu'en wudu, ngabâs rèng binè' abhângkang, ngabâs rèng binè' abhângkang. Sanèka la, Pak, palaèn. Palaèn. Iyâ, mon pasana selama ta' bhâtal, iyâ ta' bhâtal. Membunuh, kalau ini membunuh tidak hak, iyâ laèn, iyâ dhusa. Tapè ta' sampè' mabhâtal ka pasana, pasa-pasa. Jadi, padâ bân empèyan abhâjâng. Allahu Akbar. Apa dâ' rèng binè' lèbât? Raddhin, yâ, bâs bân empèyan. Masa bhâtal bhâjâng? Yâ, pagghun. Matana sè dhusa. Bhâtalla terrossaghi. Sanèka, dong. Padâ bân sanèka. Coba congo' empèyan Bahtsul Masail, keputusan Bahtsul Masail. Bagaimana hukum menjadi pegawai negeri yang diperoleh dari menyogok? Menyogoknya haram. Gajinya halal, polana gajina agâji rèng alako bânnè. Paham, ghi? Heeh, maksud nèka. Oke, oke. Dhâddhi nyogo'en ta' ollè haram, kèng gajina dâri alako, halal jhâ' rèng alako. Kèng nyogo'en sè ta' ollè. Iyâ, makè kalèbunan pola padâ. Bagaimana hukum menerima zakat fitrah bagi orang kaya? Ya, ta' ollè. Yang memelihara anak yatim, ta' ollè. Bâgi ka yatim, jhâ' pas narèma dhin-dhibi'. Padâna ghulâ, ta' langkong. Ghulâ andi' santrè 2.000. Rata-rata du'afa. Pas ghulâ narèma, ta' ollè. Kèng mon ghulâ narèma zakat mal, kemma. Karena zakat fitrah itu lebih berat loh daripada zakat mal. Ghuru ngajhi yang dipermasalahkan, ghuru ngajhi sè soghi, ta' ollè narèma zakat fitrah. Mon zakat mal, kala, ghi. Patèrès, sambin rajâ'ân zakat mal. Fisabilillah. Bânnya', mon, bânnya' nèka dalil mon, ano, mon zakat mal. Kè mon zakat fitrah. Berrâ', berrâ'. Tapè, mon jhât ghuru ngajhi ta' andi', kala, ghi. Matè kala. Mon jhât ta' andi'. Dâ' sanèka, paham, ghi? Anèka kèyaèna soghi. Kèng tapè bânnya' na'-kana' yatim sè anu. Kala na'-kana' yatim, jhâ' bâgi ka kèyaèna. Maghi la ngampong apa, mon bânnya' bherrâs. Artinya, zakat yang dia terima bukan untuk diri, iyâ la padâ bhâi, nah, la bâgi sanèka. Maghi abâ' ghi' èpadhâddhi amil. Nèka mon ghi-maghi, ghuru, kan amil nyamana. Abâ' ghi' sè la narèma ghi' èpadhâddhi amil. Èparowet, la bâgi ka ana' buwâna bhâi, ta' ghi. Mon zakat mal, buh, pacarapan. Mandhâr nèka Kè Ali Hisam nèka rèng la andi' pesantren mangkèn. Pesantrenna padâ gratis kèya. Tor bânnya' zakat mal. 30, 50, 60, kan ghun karè set-ngeset nèka. Ta' napa. Paman, mèkkèr nèka nèka kan. Fi sabilillah. Si, fi sabilillah. Bâdâ polè. Oh, nèka. Boleh, boleh. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maulidi Ibrahim. Saya juga alumni dari Madrasah Ta'miliyah Al-Islamiyah Galis, ka'dinto. Nyo'on pètodhu dan pertanyaan, ka'dinto. Di dalam Al-Quran kan dijelaskan bahwasanya, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaihi wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wabnis sabil. Faridatan minallah wallahu alimun hakim." Ka'dinto dijelaskan untuk kita berzakat, pentingnya berzakat. Kento pertanyaannya adalah, ketika kita melilisik dalam Quran, apakah kita itu ketika berzakat harus atoro' dâri adâ' sampè' ka budi kento, napa dibagi rata kento, sesuai dengan apa yang sudah diterangkan Al-Quran kento? Apakah harus dirinci satu per satu, mulai dari lil fuqara'i wal masakin, kemudian terus selanjutnya dan selanjutnya kento? Apa kita langsung untuk membagi rata kento, tanpa harus urut seperti itu? Kemudian yang kedua kento, apa hukumnya ketika ada seorang kiai yang memberikan rokok kepada saya, apakah itu halal apa haram, Kiai? Seperti itu. Terima kasih pertanyaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roko' haram. Berrâ' nèka. Pertanyaanna berrâ' nèka. Pertama, tentang masalah al-asnafus samaniyah. Al-asnafus samaniyah itu kepada delapan golongan, fakir, miskin, riqab, gharim, mu'allaf, fi sabilillah, ibnis sabil, dan amil. Ka'dinto urutan-urutannya jelas. Yang harus diprioritaskan adalah fakir dan miskin. Itu yang harus diprioritaskan. Dibagi rata pun tidak ada masalah. Tapi untuk prioritas adalah untuk orang fakir dan miskin. Riqab, ndak ada sudah. È kamma bâdâ budak mungkin. Ada budak ampon. Gharim itu kadang subjektif, tidak objektif. Gharim itu kan orang yang memiliki utang dan kesulitan untuk melunasi. Ini subjektif. Mon punya utang ka bank dan lain sebagainya, ada, itu kan punya. Terus kemudian mu'allafa qulubuhum, ada orang mu'allaf èbèrri'na zakat bâdâ sè ta' endâ', gengsi. Sampai saya pernah ditanyakan, "Mengapa mu'allaf itu termasuk orang yang harus menerima zakat? Apa kami dianggap tidak punya uang?" Pernah ghulâ dicecar pertanyaan seperti itu. Artinya apa? Ini adalah skala prioritas. Jadi, innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Skala prioritas adalah orèng fakir bân orèng miskin. Èpondhudhâ rata, ya torèn ajunan. Dhâr mangghiyâ, tapi malarat. Amil ini ngala' terakhir. Iki, karena amil ini kan ghun alako, pas tapi juga mendapat bagian. Yang kedua, hukum rokok iki. Yâ noro' hokomma roko', Ka'. Mon hokomma roko' empèyan la yakin haram, jhâ' tarèma. Kan mon can sampèyan, dâremma roko'. Bhunten, bhunten, Ka', menurut keyakinan sampèyan, roko' nè haram napa makro? Makro. Yâ makro, Ka'. Ta' wet-ruwet. Ini kan, nggak? Kan? Bâ, ma' haram jhâ' rèng roko'an makro, Ka'. Bâ, èngghi, èngkèn ghâllu. Ghulâ tanya ka sampèyan, ta' osa wet-ruwet atanya nèka. Empèyan nèka andi' keyakinan roko' nè haram napa makro? Iyâ, mon makro, Ka'. Iyâ, makro. Iyâ, makro. Makro. Iyâ, iyâ, sekadar kan makro kan nèka. Kan sanèka, kan? Otabâ kèng tako' nèka atanya, bâ' ollèya ghânjhârân orèng asadhâka roko' sanèka malèng, ghi. Oh, iyâ, rèya rapa? Empèyan jhâ' rèng alèng-lènglèng, bi' ghulâ apa maksodda? Ngghi, dâ' remma bâ' ollèya ghânjhârân orèng sè asadhâka roko'. Nèka bâdâ duwâ' nèka. Nèka hokomma persis padâ bân hokomma roko' makro. Sanèka ghi, dâ' remma orèng alako makro, iyâ makro. Dhâddhi èlakonè èngghi ta' pantes, ta' pantes. Pon. Sè nomer duwâ', bâdâ sè adhâbu, ta' onèng nèka ghulâ, nèka dalil dâri kamma. Idkhalus surur ala qalbi mu'min. Mabhunga orèng ka sè aroko' èko. Ta' tao jhâ' ollè dimma jârèya rèkan nèka. Ma' cora' nyaman jâ can ghulâ, kan. Ghulâ kèng ta' bângal ghulâ sè motosa. Dâ' remma, anu, jomblo. Mon nyana sampèyan dâ' remma, Tan? Roko' jârèya. Asadhâka roko' jârèya dâ' remma, Tan? Mon nyana sampèyan, Tan. Wan. Dâ' kaulâ ya' biyasan bâdâ dalil jârèya, coba èdingngaghi. Ghi, sè saonènga dân kaulâ, dâ'-adâ'ân roko' ka'dinto neng kètab Tausih ala Fathil Iyâ, iyâ. Qorib ka'dinto dâ'-adâ'ân hokomma nèka ollè ka'dinto, Kèyaè. Oh, ollè. Karena dengan teliti mengandung residu, maka pas roko' ka'dinto dihukomi makruh sè ka'dinto. Bân terus? Membatalkan puasa sè ka'dinto. Ghi manabi roko' bila jizyatin, kassa' kalabân tanpa pajek, termasuk membatalkan puasa ka'dinto. Ta' rèng pertanyaan laèn jârèya, Dul. Oh, la. Rowet bân nèka. Ghi makruh sè nèka ka'dinto, ya. Allah. Iyâ, mon noro'a dâri bugiyâ, dâ' rèng sè ngarang rèng Yaman, nèka sè jelas haram menjual roko'. Sabâb ghânèka anu kamaksiat mon neng bugiyâ. Tapè sè anu sè laèn, bhunten, nèka ghun sakadar makruh. Èngghi la ta' noro'aghi dâ' remma. Ghulâ atanya sampèyan bâgi atanya. Èngghi. Èngghi, anu, napa? Mon can ghulâ, saya akan membacakan hasil keputusan di PIS KTB. Hukum tafsil bersedekah rokok. Èdingngaghi nèka. Seperti dikemukakan, sedekah rokok itu lebih baik kepada kalangan santri daripada pemuda tongkrongan. Hukum bersedekah dengan rokok mengikuti hukum rokok itu sendiri, dengan perincian yang sangat panjang, dan di antaranya boleh saja bersedekah dengan rokok karena telah memenuhi syarat jual beli bai', yaitu suci, muntafa' bih, kemudian qudrah alat taslim wal ma'lum. Jadi bersedekah rokok hukumnya sah, boleh, karena rokok itu sah diperjualbelikan. Mendapat pahala atau tidak, itu jika haram, maka jelas tidak mendapat pahala. Jika mubah, itu tergantung niat. Innamal a'malu binniyat. Namun, pada hukum asalnya sedekah itu adalah sunnah karena ada unsur menolong orang lain, ya jelas, sedekah rokok itu mendapat pahala jika disalurkan orang yang dirinci tadi. Karena bagi santri dapat menambah semangat untuk ngaji, sè arè kan subjektif, ya. Jadi, can ghulâ, ini subjektif, jadi padâ dâ' sèdhep kèya makè ajâwâb nèka. Nèka sè ajâwâb santrè, dhâddhi tèmbhâng èbâghi ka orèng laèn, bâghi ka engko' bhâi polana roko' rè, kan dâ' iyâ jârèya. Dhâddhi can ghulâ padâ ta' èdhep kèya, ten. Mangkana ghulâ ta' bângal, bhunten. Dhâddhi nèka, jadi bagi seorang santri, karena itu dapat menambah semangat, maka lebih baik diberikan kepada santri karena mendapat semangat untuk belajar. Dan itu hukumnya boleh dan dapat pahala. Ta' rèng kèng terro ollèya roko' rè. Dhâddhi lebih baik mon can ghulâ lan toro'aghi ka anu bhâi, mon. Toro'aghi ka hokom asalla. Dhâddhi makruh. Bâdâ polè sampèyan, tè? Bârâ. Roko', roko'. Èngghi, ghi' buru ta' nyambung. Ghi saonènga ghulâ, ghi saka'dinto karna ghulâ ta' arè. Bâdâ dhâbu neng kètab Tausih, "Faqad afta Syaikhuna Ziyadi awwala bi annahu," karna kalabân saongghuna, "la yuftiru," ta' mabâtal, "li annahu," karna saongghuna roko', "idza kalam yakun ya'rifu haqiqatahu." Karna roko' Anu, aghânèka hokomma orèng apasa. Èngghi. Aroko' ta' bâtal, ta' rèng pas jhân nyar-ngalanyar ghânèka sampèyan. Ghânèka aroko' kabbhi lèkko' nèka. Ghânèka aroko' kabbhi ghânèka, karna ghânèka bânnè èangghep aèn, ghânèka bânnè èangghep kokos. Ambu jhâ' bâca ghânèka aroko' kabbhi lèkko' nèka mana. Ampon. Manabi roko' ka'dinto roko' durna bila jizyatin. Aduh. Bâ menanggung residu ka'dinto. Ta' rèng pas jhân nyar-ngalanyar, ya, nyar-ngalanyar, ya, aduh. Manabi roko' Mangkana nèka sè ngokomin ollè ghânjhârân nèka, karna ca'èpon satu, li'annahu malun, karna roko' nèka dhunnya. Kan ollè ghânjhârân, aberri' ka ghulâ sampèyan roko'. Èberri' roko'. Nèka kan anapa? Karna li'annahu malun. Roko' nèka dhunnya. Bi' ghulâ mon èjhuwâl, pas ollè pèssè, dhâddhi bisa èkabâlânjhâ bân ghulâ. Sè nomer dua, idkhalus surur, mabhunga ghulâ. Dengan, lah nèka sè ghânjhârân. Ca'èpon. Ya to, kamma sè kala sampèyan jhâ' èngghi, sè pentèng ghulâ la berri' anu. Sampèyan aparèng ka kèyaè, aparèng roko'. Bi' kèyaè ghuru makè ta' aroko', kan èsabâ' ka toko. Ollè pèssè. San ollè pèssè, kènèng kabâlânjhâ. Kan ghânjhârân. Li'annahu malun. Sè nomer dua, idkhalus surur ala qalbi mu'min. Kan bhâbhunga. Dhâddhi ghânèka can. Heeh. Arè can sè endâ' ka roko'. Sè ta' endâ' ka roko', haram, pagghun. Ta' roko' sampèyan. Oh, mon padâ roko' maghi ngoca' haram, ya. Dan ghulâ mè' ta' roko'. Ampon, para' buka, pon, jhâ' la bahas malolo. Hah? 17, 17, pon. Lèma'. Ampon, cokop. Cokop, cokop. Èngghi.